Pessoal, bom dia. N sta li ta faze es live li só pa un chamada de atenção. Si nu repara, es kampanha li, Francisco Carvalho juga ku transparência, ku publicidade, ku marketing, ku programa, ku projetos, ku planos, ku un ekipa sólidu, ku un vizon baziandu na un Kabu Verdi para todos. Não só Kabu Verdi dentu di Kabu Verdi, ma un Kabu Verdi na diáspora tanbê. E não só, e tanbê un Kabu Verdi pa algen ki sta na dizenpregu, mas tanbê pa enprezáriu. Mas não só, tanbê pa investidores stranjerus na Kabu Verdi. Francisco Carvalho fala sobri edukason. Francisco Carvalho fala sobri saúdi. Francisco Carvalho fala sobri transporti. Francisco Carvalho papia sobri habitason kondigna. Francisco Carvalho fala sobri mudansa di mentalidadi em termos di responsabilidadi di governantis pa ser transparenti. Francisco é novu, Francisco é fresku. Agora, nos tudu ki sta li, nu odja kampanha di Francisco sen kunpra konsiensia di ningen. Nu ka odja sesta bazika Francisco ta da, Nu ka odja saku simentu Francisco ta da Nu ka odja virguinha Francisco ta da Nu ka odja beton di kaza Francisco ta da Nu ka odja frigorifo Francisco ta da Nu ka odja fogon Francisco ta da Nu ka odja ninhun karta di konduson Francisco ta da Pamodi Francisco nen karta di konduson ka ten Nu ka odja ninhun algu ki é pa kunpra konsiensia di algen. Agora, tanben N ta txoma es atenson li, muitu inpurtanti, oji y manhan lus ka pode fadja na ninhun konselhu di Kabu Verdi, na ninhun zona ki ten meza eleitoral. Y tanben internet, nhos obi ben li, internet ka pode kai. Na ninhun meza ka pode ten ninhun fadja di internet. Kel-li ta bai spesialmenti pa nozi. I N ten un live pa nozi dispos. Ma kel-la N ta xal pa dispos. Nu foka li si li. Kel-li ta bai spesialmenti pa nozi. Nozi, nu ta pidi pa ten inspetores, pa ten pesoas la di dentu pa fiskaliza. Fiskaliza é un koza inpurtanti. Fiskaliza é ka krimi. Akonpanha ileison la di dentu ku, ku reprezentantis ki independenti di ser funsionáriu di nos é inpurtanti. Agora tanben nu sabe ki governu di MPD institusionaliza tudu instituison. Governu di MPD é, é kriadu problema na creche, ki é Kumison di Resensiamentu Eleitoral. Ali es ileison ta ben. Nu sa ta ben odja kuzê ki es plania na es ileison, ma na dentu di kódigu eleitoral nu odja bankus abertu oji. Fla Janira posta 3 banku di Kaixa Ekonómika. 3 postus di banku di Kaixa Ekonómika sta abertu, ki é proibidu, sugundu informason ka pode sta abertu pamodi véspera di ileison. Tanbê lojas finísias i otus lojas ta di algen kumida, ta di algen sesta bázika. Fladu sa ta tomadu tanbê i dukumentu. Agora, u ki é priokupanti é voz di povu ki ta ben atakadu. Onten, N odja Francisco na, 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 na kumísiu. Francisco fla e ta kridita na profisionais di nozi. Prublema é ka profisionais di nozi. Prublema é governu di MPD. Prublema é Ulisses Correia Silva. Ka ten ninhun profisional dentu di Kabu Verdi ki si Ulisses Correia Silva kre. manipula situason ki el ka ta konsigi manipula. Nu ta odja venda di TSV, nton nu ka ten transparensia. Nu ta odja INPS, nu ta odja Kaixa Ekonómika, nu ta odja konpra di avion Kiger, nu ta odja i i konstruson i, i, i konstruson di ospital. Abo tudu kel é publikadu. Tudu koisa na Kabu Verdi é publikadu. Agora, nes ileison i nes momentu é inpurtanti purki é mudansa ki nu kre. Francisco Carvalho foi ta kunfia na prufisionais di nos. N kre fla tudu prufisionais di nos, prublema é ka nhos, prublema é sistema. Ami N ka ta poi kapasidadi di ningen di nos pamodi é ka bon na informátika. Pamodi nhos é formadu na kel ária la. Agora, problema ki sta é o sistema MPDista de Sissoko ki izisti na Cabo Verde. Nós, hoje e manhã, nu ta pidi pa ka ten ninhun fadja di internet. E tanbê, N ka ta ben odja ninhun géra sobri rezultadu di kontajen di dadus. Purki na matemátika, matemátika é izatu. Matemátika é izatu. Matemátika, si votadu 20 algen, é 20 algen ki ta kontadu. Si votadu 1000 algen, é 1000 algen. Nu ka pode sa ta spera, nu tanbe ta leba-nu a spekula, purki nu ten. Anos nu ta tratadu di dodu, nu ta tratadu di stúpidu. Purkê? Purki si nu repara, si nu repara, na Kabu Verdi ka ten kontrolu, ka ten fiskalizason. Ti pasajen di pasta, es ka ta pasa-u tudu pasta. É intransparênsia. Agora, es asuntu di oji ku manhan, gentis, es ileison li, kanpanha dja kaba. Gosi é nos. É nos ki ta da rezultadu. Rezultadu pode ser alteradu, sin. Na tudu país du mundu ta ten prublémas di fraudes normalmenti na ileison. Na Mérka es ka flaba Trump ganhaba kel otu bes? É, ki da prubléma ki invadidu Kaza Branka. Nhos sa ta lenbra ka? Nton kuzê ki N sa ta fala ku nhos asin é muitu inpurtanti. É muitu inpurtanti. Nos na ileison pasadu, prizidenti di konselhu administrativu di nos e staba na rua ta bati porta a porta ta faze kanpanha djuntu ku Abraão Vicente. I tudu algen sabe kel-li. É koredu kel? É levantadu prosesu? É suspendedu di kargu? Nau, é kontuina la. Foi na 2024, 1 di dizenbru, ki era kel ileison autárkika. Vamos tomar praia kusta o ki kustar. Ki sai na tilivizon, sai na jornal i levantadu un prosesu kontra el. Kuzê ki da? É kontuina la prizidenti, é kontuina la kabesa di nos. Agora, es palhaçaria na Cabo Verde e ten ki kaba. Un instituison ka pode sa ta torna instituison moda ki un merkadu di pexi. Ago nosi ta ben ta ben tenta intimida algen pamodi Voz di povu sa poi nos en kauza. Ki dia ki voz di povu ta poi nos en kauza? Ki dia ku un algen ta poi nos en kauza? Abo ku presidenti di konselhu administrativu ka ta poi nos en kauza, agora Alex ta poi nos en kauza? Nhos responde li. Gentis, pur isu N ta fla kada un di nhos li é muitu inpurtanti. Es ileison li é un ileison kritiku. Nu ta pidi pa tudu kabuverdianu, ma sen exseson. Odju ragaladu purki na dentru di instituison sta tudu institusionalizadu. Kenha ki ta fla-u ki na Guiné-Bissau ta kontiseba kel ki sta kontise li? Nhos responde-m, kenha ki ta fla-u kel-li? N ta torna faze nhos pergunta más sinplis, kenha ki ta speraba ki Guiné ta txiga kel pontu li? Nhos responde-m. Kenha ki ta speraba ki Guiné gosi li sta na kel situason la? Pamodi ningen ka odja futuru, guineenses ka odja. Ami trabadju di voz di povu. É muito bem claro. Trabalho de Voz di Povo é ser proativo. Nu ten es liberdadi di expresa. Voz di Povo ka ta poi ninhun instituison en kauza. Un algen, un Alex ta poi Cabo Verde en kauza? Nton kel-li ki raiu di país. Alex ta poi Cabo Verde en kauza? Mi n ka presidenti, mi n ka ministru, mi n ka juiz, mi n ka advogadu, mi n ka ta vive na Cabo Verde, ami n ka ten nada na Cabo Verde ki é di nomi grandi. Kere pa nhos odja puder di intimidason di nos instituison. Un instituison ki ta jeri milhons ta ben preokupa ku un live di un algen na Facebook ki é un imigranti. Ker dizer, kel é pa distraí-nu. Nós tem bons profissionais, mas problema é que profissionais. Problema é institucionalização. Deixa eu explicar isso. Bu pode ter um time com grandes jogadores, mas dentro daquele time tem um problema administrativo. Kel hora, nós txiga canta, canta vitória di MPD. Kuzê ki ta leva-u kel-li é ka ta leva-u a suspeita? Kabuverdianus i kabuverdianas, nu sta li atentu, nu sta li preokupadu, purki nos nu kre transformason na Kabu Verdi. Francisco Carvalho é úniku ómi ki sa ta ben transforma Kabu Verdi. É úniku ómi ki tene es kapasidadi, es abilidadi i un ekipa pa trabadja pa muda Kabu Verdi. Porque PAICV di oji é ka PAICV di, ku Zé Maria Neves, é ka PAICV ku Piro Pires, nem é ka PAICV ku Aristide Lima. Kel PAICV di oji é un PAICV ki sa ta tenta toma un país rabentadu. Nhos sabe si ki é un país rabentadu? Nhos tene noson? Nhos tene noson? Agora, nhos obi, si MPD kebraba santu, Si MPD ku Renato Cardoso es mataba Renato Cardoso, N ka sabe ken ki mata. Na, es mata, quer dizer, matadu Renato Cardoso. Dispos, si MPD, nhos ba ta odja kuse ke faze. Di riba di Francisco pa pui Francisco na kadia di tudu manera, pa kore ku Francisco pa ka konkore. Vamos tomar praia custe o que custar. Ala gosi li MPD ta intxi karus di Monti simenti di kumida, di pedra, di kaskadju, di tudu pa da povu. É normal. Na Kabu Verdi, justisa sta en kauza. Nu tene un prublema kritiku ki é justisa na Kabu Verdi. Justisa na Kabu Verdi sta en kauza, nu sabe pamodi? Purki si era na Merka, Kes algen ki sa ta fazeba ta da algen dinheru, ta da algen kumida, ta toma pasaporti, ta toma bilheti di identidadi, ta es sta tudu na kadia. Si era li na Merka, es sta muku na kadia, akredita. Pamodi kuzê? Pamodi é un país di banana. Agora, tudu kabuverdianu, nu fika atentu. N ta fla nhos un koza, un kualker algen na nos ki ba tenta manipula informason, el sa ta kumete un krimi kontra nos tudu ki kre mudansa na Kabu Verdi. Purki na es dimokrasia, na es dimokrasia, é votu ki ta konta, é ka vontadi di un grupinhu. Ulisses Correia Silva, nhos odja, tudu se kanpanha é manipulason. É ka ten projetu, é ka ten ajenda, é ka ten nada. É un guvernu ki sta dizusperadu. É un partidu ki sta, ki sta diskaraterizadu. Algen di MPD sa ta djunta ku kriminozus pa faze kanpanha. Kel kuadrilha di MPD E ka ten planu. Ago modi ki bo ta trabadja sen planu? Kabu Verdi pa frenti. Abo mo Kabu Verdi sta pa frenti? Se bo bu sta na maxaré, só se po vira kara ao kontráriu po ba pa tras. E só se si. Abo vira direson di karu pa oi pa tras. E bu sta bai pa frenti, bai pa tras ku sta bai. Karu sta bai, bu ta konduzi karu, bu ka ta na maxaré no. Ma bu sta ta bai na kaminhu opostu. MPD ka tene projetu. E un koiza, nhos repara MPD. Es faze kanpanha ta kalunian pamodi N deta ku nha mai, N viola nha mai, N viola kriansa. Es faze post, es ataka-nu di tudu manera ki ten. Ti tribunal ataka-m. Ti tribunal nau, ti es faze akuzason krimi kontra mi pamodi pa pode ataka-m, pa N pode kala, pa N pode fika kaladu. Agora, nhos é algun algen di PAICV ta lebadu tribunal? É Francisco ki lebadu. Nhos odja algun algen? Algen ta fla-m Alex é radikal. Alex é ka radikal. Alex é verdaderu. Ka nhos ben fla-m ki kel, kel, kel ileison li ka sa ser frauduladu. M, algen di PAICV fla-m si, Alex, dja nu mete txeu prusesu derivadu a es kanpanha li ki es sa ta kumete krimi. Agora, non di tribunal? Non di kne? Abo kne ta fazedu kexa, prusesu kontra kurupson? Keli ki é xuxadera. Prusesu ta, ta, ta fika, ta fika sen nada. Ami keli nka sa. PICV ia miti más ki se kantu prusesu di fraude di kódigu eleitoral. Ten un kódigu, ten un statutu, ten lei. MPD sta sima di lei. MPD sta sima kódigu eleitoral. Ta da, ta da, i, i diskankaradamenti, diputada ta da dinheru, tudu mundu sabe, i tudu algen ta fika kaladu. Agora, agora, nós ta ben djobe Alex. Gente, maior problema ki ten é korupson ki sta na Cabo Verde. É la ki sta problema. É ka na Facebook. Pamodi Alex na Facebook é simplesmente N ta expoi nha liberdadi di expresa nha ideia. Agora, ora ki bu ta odja ta mexedu na milhons, na dinheru di kofri di Stadu, ta kunpra konsiensia di koitadu, kel-la enpobrisi povu kada vez más, kel-la distrui dimokrasia, ta sai diskankarada na tudu lugar, tudu algen, prizidenti sta konsienti del, primeru-ministru sta konsienti del, i, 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 Francisco sta konsienti, tudu juiz sta konsienti ki korupson sta klaru na tudu kuza. Ningen ka ta faze nada. Agora é Alex ki sta ben tenta intimida. Kel-li na ki mundu ki nu sta? Kel-li na ki mundu ki nu sta? É na ki mundu ki nu sta? Ki país ki dezenvolve si? Abo, koisa ki é inpurtanti ka ta rezolvedu. Ta ben rezolvedu é koisa ki ka ten piada, fla-fla. Fla-fla ki ta ben rezolvedu. Agora, é vergonhoso. Mas tem um live para nós. N ten un live pa nozi, N sa ta da tenpu. Tanbe N ten un live pa Breu, pa Breu la di bairu. Ma kel-la é na la más pa frenti. N ka sa kansa kabésa nau. Nhos obi li, en vês di nu sa ta foka na u ki é inpurtanti, ki é gósi li, ki é un ileison ki sa ta dipende di votason i informason di votason, ki é nozi pa da informason. Kel-li ki é prubléma. Prubléma gósi li é ka munta mar lizu, é ka munta boti péska, é ka djunta algen na rua, nau. Gósi li é xeki mati. Mpd ka sa ta ben perdua nada. Un mínima xansi ki mpd atxa de manipula informason, pamodi es é un partidu di kuruptu. Es ten un prokurador jeral da repúblika ki é matá Francisco Dja, José Landim, sen na mandatu, sen sen mandatu. Abo ki dia ki, ki bu ta mantê un prokurador jeral da repúblika sen mandatu? Xuxadera. Ki dia na mundu? Nhos responde-m, ki dia na mundu? Ki dia na mundu ki bu ta mantém un, un, un procurador-geral da República na mandato sem mandato? E José Maria Neves ta ba televisão ta papia, presidente da República. É um país de banana. Ta fla, não, Ulisses ka trazer proposta, por isso que que, que, que promulga e procurador-geral da República. Abo como, a mim como presidente da República, então a mim ta espera. Si Ulisses ka da-l 10 anu, nta el ta kontinua da-l 10 anu, 20 anu. Kel-la ki, kel-la ki é statutu di Kabu Verdi. Kel-la é pa nhos odja. País, país sta mergulhadu na un kuadrilha di koruptus ki nu ka tene noson. I Francisco Carvalho, e sta so ta, ta lansa se propostas, se ekipa, tudu kuza li. Francisco Carvalho ka sabe nen kuzê ki e sa ta ben atxa ki MPD, ki ningen ka sabe. Francisco sta faze di tudu pa resolve, por isso se ta resgata Cabo Verde, mas Francisco ka sabe ki podridon ki sa ba atxa dentro desse sistema li. Mas, por enquanto, ka fazedu kontagem di voto, inda nu sta tudu na suspensão. Tudu nos, si ka kontadu votu, é prublema. Na Guiné-Bissau, Sissoco da golpi di stadu na 3 dia. Pode dadu golpi institusional dentu di Kabu Verdi. Nhos sabe kel-li? Nhos sabe kel-li? Golpi institusional dentu di Kabu Verdi. Pur izenplu, na Kiné, na Nozi, na tudu kes a voltas di ileison. Purki koza é sériu. Na Kabu Verdi ka ta dadu golpi poi pulísia ba da tiru, mata algen. É ka kel-li nau. Ten otu tipus di golpi. Ten várius. Kuzê ku ta ntende pa golpi? Golpi é inpoi kontra u ki sta kel lei bu toma forsa. A forsa quer dizer, bu pode toma forsa estrategiamente sem bu usa arma. Estabilidade, instabilidade política. É kel ki é razon di golpe de Estado. Golpe de Estado é ka, é ka poi militar ba mata alguém, ba assalta, ba, é ka kel não. Nu ka kre pa internet bai hoje nem amanhã. Nu ka kre pa central paga luz na nenhum ilha de Cabo Verde. Kel é parte di golpe di Estado. É parte di golpe. Golpe. A mi hora que bu ta juga, bu ta juga boxe com alguém, bu ta come alguém um golpe. É tá aqui, ó. Mas é que golpe de Estado, é um golpe. Golpe é uma ação que te, que te domina adversário. Nhos sa ntende kuzê ki N sta fala ku nhos? É inportanti. Mi, N ka sta li pa distrui Kabu Verdi. Sinplismenti N sta priokupadu purki N ten es direitu. Ami é un kabuverdianu. Ami N ka di ninhun partidu. Algen tanbe, kantu Francisco fla ki el ta kridita na profisionais di nos, algen skrebe si, kel-li manda pa Alex. Nhos obi un koza li. Ten un koiza grandi entri mi ku Francisco. Nhos sabe kuzê? Ami N ten nha pensar, Francisco ten se pensar. Francisco ka ta faze Alex, Alex ka ta faze Francisco. Anu nu sa trabadja pa un Cabo Verde para todos. Si ami N ta pensa kontráriu ku Francisco, ka signifika pamodi nos é inimigu. Porque nós cabo-verdiano, na MPD houve um e mo que fala, descaracterização da ideologia do partido do MPD. Se você pensa diferente com, com Ulisses, logo a boiou de ser eliminado. Não! A mim, canto Francisco Freitas acredita na profissionais de nós, e tem essa liberdade de papia lá. A nós é que remoto controlou. A mim que te acredita no sistema que está funciona na Cabo Verde. Kel-li é un liberdadi ki nu ten. Francisco é ka donu di nha pensar, nen mi N ka donu di pensar di Francisco. Má nos tudu, nos objetivu é luta pa kaba ku korupson. Nos tudu objetivu é pa ten saúdi di grasa, é pa ten trabadju, é pa ten avion, é pa ten saúdi, é pa ten tudu koza ki nu ta benefisia, ki país ta benefisia del. Nton, u ki N kre fla nhos li sin ki é inpurtanti, Cabral fla, Deveremos pensar com a nossa própria cabeça. Nhos sa ta obi kuzê ki N sa ta fala ku nhos? Purkê ningen ka sabe kuzê ku sa poi na mesa pa bu kume. Ningen ka sabe bu prubléma ki bu ten. Txeu algen di PAICV ô di MPD ô algen di partidus, es es ta atxa ki anos é anos nu ta ser ma un robô. Partidu ta fla pa bu faze kel-li, bu ta faze kel-li. Partidu ta fla pa bu faze kel-li. Nau! Anos nes movimentu di Cabo Verde para Todos, é independentimenti di partidu. Anos nu ka sa ta ser militanti di ninhun partidu, nau. Es movimentu li di Cabo Verde para Todos e ta kontinua un bes. E Francisco e ten ki aplika na prátika es Cabo Verde para Todos. Nu ka pode ben odja jornalista ta, ta censuradu. Nu ka pode odja algen ta ben koredu kel di trabadju pamodi el é di otu partidu. Francisco ka tene kel objetivu li pa u ke papia. Ma nos, pa bu, pa bu sabe ki mangi é mangi, bu ten ki kume fruta di mangi. Si, si bu ten un pé di mangi ki ka ta pari mangi, mo ku ta fla-m el é mangi? N ta fla, bo kel-li ka mangi nau. Mangi ten ki pari mangi, el ka pode pari banana, el ka pode pari ninhun. Nos kabuverdianu, nu ta fazedu pruposta, anos dja nu ta, pruposta é realizason, pruposta é ka realizason. Ka signifika si bu poi un pé di koku, el ta da-u koku, si koku é matxu, mo ku ta kume koku. Mi N kustuma subi pé di koku, N tra koku, kantu koku ben li di baxu, koku ka ten agua, ka ten kumida, é pé di koku. Ih, agora, mo ki N ta kume koku, N ta móre di fomi, pamodi ka ten nada nel di kume. Nton, kuzê ki N sta fala ku nhos muitu inpurtanti, proposta di Francisco é muitu bon. Ma kuzê go ki Francisco sa ta ba atxa go pa el pega nel na stadu di Cabo Verde? El ta korta kel governu gordu, ka? Abo go, modi go ki, ki instituison di Cabo Verde sta? Mo ki finansa sta? Es responden. Ah? Modi ki puder executivo sta? Modi ki sistema sta montadu? Modi ki kuadrilha sta? Modi ki TACV sta? Modi ki rota marítima sta? Modi ki dívidas internas i dívida externa sta? Nhos responde-m. Ah, kada dossiês di negosiason fetu na Cabo Verde, modi ki sta? Francisco ka ten kes dadus li. Francisco sta ta pensa outside box. Outside box quer dizer, dja el odja ke ten kapasidadi di resolve problema di Cabo Verde. Ma bo go, kual é problema go? Pamodi nhos ta lenbra kantu Ulisses entra? Ulisses entra MPD, e, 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 não, Ulisses ganha eleição. Depois que ganha, foi que esperar se, se TACV, foi, é, é, baseia na TACV, pamodi sa resolve problema de TACV, sa salva TACV. Ulisses foi que sabia se, se TACV está tão estragado, se. Qual é a desculpa? Francisco Ferreira que tem desculpa. Agora, não tem que bem hoje tudo esse problema. Não onde que os milhões que o governo da MPD toma para fazer trabalho, não onde vai. É que já toma um cofre vazio. E também, Francisco essa trabalho comporta. Se Francisco entra governo com graça de Deus, é que está fazendo José Maria Neves que processa, que investiga Carlos Veiga. Carlos Veiga vende, não sei, ele vende avião, desaparece dinheiro, ele vende Anacol, desaparece dinheiro, ele vende EMPA, quer saber, modo que, quer saber nada, ele vende Sonacol, ele vende Transcor, e destrui obras de estados de Cabo Verde. Zé Maria Neves entra, mo que nada, Carlos Veiga nada que faz. Depois o Luís entra, que faz Zé Maria nenhuma auditoria. A bo que dia go? Que a bo tá ganha eleição, bo que tem auditoria. Sim, não, oh, gentil. Nu ka sa spera, nu ten ki fala antis pa nu pode sabe na undi nu sa bai. Abo bu ka ta munta kar pa bu ka sai na undi bu sa bai. Kabuverdianu ten kel manera li di pensa. No nu ka sa spera nau, nu ten ki ser proativu. Proativu é pensa futuru antis di ben. Nhos odja, ka ten un guvernu, un prizidenti di Kâmara ki pasadu auditoria. Ulisses sai di Kâmara, ka pasa konta. Kambra di mai ka pasa pasta. Nenhum. É xuxadera. Kel presidente di Kambra di Órgãos labanta tudu dinheru, kamba Holanda kel. Gente, es situason li é krítiku. É krítiku. Cabo Verde, primeiro passo ki Francisco debe da é un auditoria na governo. di Ulisses Correia Silva se ganha. Nhos sa ta obi kuzê ki N sta fla nhos? Sen auditoria, sen kontrolu di transparênsia, abo ka pode toma un kaza sen bu abo ka, ka ten ningen ki ta kunpra un karu ô un kaza sen e faze inspeson. Bo ten ki faze auditoria na kuzê ki bu sta toma. É ka pamodi dja bu ganha ileison bu ta txiga bu ta entra, nau. É ka si nau. Nhos sa ta obi? Es MPD li é un MPD di Sisoko. N ta fla nhos klaru, es MPD li é Sisoko. Ideolojia Sisoko. Kabuverdianus e kabuverdianas, nu tene un grandi prublema ki é korupson na Kabu Verdi. Korupson sta ti na un funsionáriu ki ta trabadja riba di kais. Korupson di Kabu Verdi sta ti na profesor ki ta da aula. Korupson sta na tudu ária, di riba pa baxu. Agora, ami bu algen akredita ou ka akredita é bu problema. Abo, abo bu ten bu liberdadi di bu akredita na kuzê ku kre. Abo ka, abo ka ten algen ki ta akredita na Ulisses? Eh. Ka sta algen ta kridita na Ulisses, ta mata kabesa pa Ulisses. Ami, ami N ta dimira, N ta fla, mo, mo, mo ke ta pensa si? Ma el tanbe ta fla-m, ami N ta kridita na Francisco, el ta fla-m o kontráriu. Na kal ki, em qual é que ficamos? Na kal ki nu ta fika? Na kal ki nu ta fika? Nhos responde-m. Si ami N ta kridita na Francisco, kel otu ta kridita na Ulisses, anos tudu nos é kabuverdianu. Nos é un nason, un só povu. Em qual é que ficamos? Problema é ka acredita não. Problema é, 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 é governo de MPD tem que ser passado pente fino. E governo de MPD ka sta sai. Se sistema tem poder de pôr internet bem, esta manda internet baixo. Keli keli. Si sistema ten puder di poi lus bai, e ta manda lus bai. Si ten puder di faze falkatrua na dadus, es ta faze falkatrua na dadus. Pamodi guvernu di MPD ka sa ta sai ku dos kaneta. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi, thank you, thank you.